Iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq naeq-aer jir parya mawr dzoer-euq mirnae, laqkhaq caer mya. Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan-aq heugar guiqlanq shar-eu gawqjawq-anr bae lar-awr nae guiqlanq sharlar-euq ma arlawr. Manq-aq surtanr gor laer aer nga lawr. Guiqlanq shar-eu gawqjawq-anr gar lar-awr guiqlanq sharlar-euq lof-aer, heugar lar-euq yawqngaef yawqku-aer maqbi pyeuf mawf-eu mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqcuiv cuiv aqyuif nyir deuq naeq-aer par ja shaw mawf mir-a arlawr. Yawbae ngae nan, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq-euq garkawv ngaeqghae-euq ma arlawr. Khoergar tafler-awr nae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr aqcuiv par ngaeq teur mawf mir-a arlawr. Aryamq ghawqmyanrni maqjav-euq khawf, aryamq yawnymr nymr laer ghae-eu lafkhoer, aqyuif nyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr ja sawr mawf mir-a. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq garkawv heu siqnya gar dur-ar nae maqghov shaw-a arlawr. Teu-eu baqdanae iqnan khawfni yawbae ngae nan ja sawr ghae-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqyuif nyir deuq naeq-aer par ja sawr ma arlawr. Sanqpaq Yeqsur Lurkaf yawhuiq 4 yawzaq 43-anr, ngar-aq meuqdeuq pudeuq-anr ir-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir mae laer aertaq mae arlawr. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-ir mae laer, heu-aq Miqyaer ngaq-anr bimr le-euq mae laer aertaq-euq mae. Teu-eu baqdanae iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali jir aqyawf-anr kharjan deuq, nawmaf ir-awr nae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni janr-awq laer aqdui-anr parkhaer taq-euq mae arlawr. Teu-eu baqdanae yamr-eu gar pyeuf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq nav pyur bif-eu baqdanae mr-eu maqngeur-a arlawr. Tiq ghaq nav nae khaer-euq baqdanae mr maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nae haertaq-euq mirnae yamr-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawq yawbae dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali aer jir maeq arlawr. Miqyaer nae bimr le-euq, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer ngaeq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maeq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mr-eu, Miqyaer bimr mawf-eu lof-aer mr-eu, laqkhaq caer guiqlanq dawq nyiq dawq tiq dawq Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 6-anr aertaq-euq mae arlawr. Nawmaf laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr hageuf-euq mirnae ngaq-anr zanqler mir-a laer aertaq-euq mae arlawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq jav-eu mae arlawr. Heu-aq aqjeq mirnae nga. Iqnan Kalizaq lafkhoer ghawqmya heu garkawv heu maeqbanq luf mae arlawr. Kakhof-eu jeq-anr zani gharduq maqmr maqsar nar maqza nya laer, maqbyav zir daef-eu jeq-anr zani gharduq maqmr maqsar nar maqza nya laer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflarni gharduq maqlaejae gar maqpyeuflar laer, garkawv heukawv-anr bae heulof-aer jan-eu lafkhoer maeq-eu ghawqmya jawr-eu mae arlawr. Heu-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq pyeuf mae arlawr. Mr-awr nae laejae-awr yawmuiq jeq mr-awr laejae-awr nae zamae laer ngeur nar, heu-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq pyeuf mae arlawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq yawbae dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 18-anr jov-aer aertaq nga. Zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya da laer aer mae arlawr. Jan-eu, Zaqmar-anr jan-eu tsawrhaq laer aer-eu mae arlawr. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr jir heulof-aer aertaq, Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zir yadaef-eu uqtaf laer aertaq-euq mae arlawr. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zir yadaef mae laer Jarlif lafkhoer boftaq mae byacaev. Teu baqdanae heu-aq Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui yawmuiq jeq mr-eu jeq mr-awr nae yawtsaq yawdawr maqpyeuflar nya-eu mirnae, yawmuiq yawshawr tsawrhaq maqpyeuflar nya-eu mirnae, kakhof-eu jeq maqza nya-eu mirnae, maqbyav zir daef-eu jeq maqza nya-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq maqpyeuflar nya-eu baqdanae, aqyawf oe-awr nae mrnaeq le-euq mae. Yeqsur Kali nae mrdan jir-euq gar jan-awr nae ghoe-eu heu-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yawbae dawq mae. Maqmr maqshar-eu gar, maqlaejae-euq gar, maqza nya laer aer-eu ghaq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq pyeuf mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, Aqgeu dawq geufmawf nya, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Kuqpyur jujur-aer laejae-awr nae maqngeur nar maqza nya laer aer-eu heu-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mya laq? Yawmuiq jeq mr-awr nae laejae-awr nae ngeur-iq maqza nya nar, ngar-aq, mq khoertav maqya jawrler-a. Ngar-aq, mqmaq byav-ir daef-eu jeq-anr maqza nya. Ngar Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar nya. Ngar kakhof-eu jeq-anr maqza nya. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae naeqlaf jir mirnae, aqpoeq aqbawr-anr taf-eu jeq maqaer, yaqkhaer yaqghar taf-eu yawqjeq navluf, Yeqsur Kali nae lafyaq khoertav pidzae jir naeqlaf-euq mirnae, aqyawf nae mrnaeq laf-euq gar jan-eu lafkhoer hageuf-eu uqtaf, aqyawf nae mrnaeq laf-euq gar ghoe-eu baqdanae, kakhof-eu jeq-anr za-euq ma lawr. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq ma. Maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za-euq ma. Miqyaer-euq nymr-anr yadzawr ler-eu mae lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-anr maqghoe-eu tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya laer aertaq, Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 6-anr, yawmuiq jeq maqmr tsawrhaq laer, heulof maqmr tsawrhaq laer, heulof maqlaejae tsawrhaq laer maqaer-a lawr. Teumirnae garkawv heu aqyuif nyir deuq-anr bi ghovshaw mawf mir-a lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-anr yawmuiq jeq mrnaeq le-euq mae. Aqdui-euq gharduq gar mrjir naeq-euq mae lawr, lafyaq khoertav. Aqduimaf Yeqsur Kali jan-anr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ghaq-euq deuq, pyurshuir damq-eu maqloq-a, tserbymr tiqbymr dawv-eu maqloq-a, pyurdaq dawv-eu maqloq-a, yawmuiq jeq mr-eu maqloq-a laer aer maqngeur. Tiq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr jawrler-eu gharduq, maqbyav zarzir daef-eu yawrzaq-euq jarlar-anr anrler-eu gharduq-aq, aqdui nae mr-euq shar-euq baqdanae maqanr ler nya-a lawr. Heu-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yawbae dawq pyeuf mae lawr. Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq gar ghoe-awr nae taef-aer, Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq gar jan-awr nae taef-aer, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr Yeqsur Kali baqdanae taef-aer Miqyaer zaq pyeuflar nya mae. Yeqsur Kali baqdanae taef-aer yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya mae. Yeqsur Kali baqdanae taef-aer kakhof jeq-anr za nya-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae taef-aer maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za nya-euq mae. Yeqsur Kali baqdanae taef-aer Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya-eu mae. Aqdui nae yawmuiq jeq mr baqdanae Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoerler nya-a lawr. Yawmuiq jeq maqmr gar maqza nya, maqlaejae gar maqza nya, maqmr maqshar gar maqza nya laer aer-eu heu-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yawqdawq yawq pyeuf mae. Yawmuiq-anr durgar nae yawmuiq jeq mr-aq muiqmyaq maqmuiq mr baw ghaq. Yawmuiq-anr nae naef saqdaq aqdui tsawrhaqzaq-anr maershuir shuir taq-euq garkawv tiq pyeuf mae lawr. Yawmuiq jeq yamr-aq aqjox ghae deuq yamr la? Pyur aqjox ghae deuq yadamq la? Aqjox ghae deuq yalaejae la khoerngae pov-aq, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, mq khoertav yadzawr ler ma laer siqduq taq-euq deuq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-euq deuq, maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr za ghaq-euq deuq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawmuiq jeq yamr mae lawr. Aqmeq. Teumirnae garkawv heu-anr bi ghovshaw mawf nya. Aqdui kakhof jeq-anr za ghaq jeq baqdanae za-euq nga laer ngeur nar aqduimaf hawkar-euq Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8-anr heulof boftaq mae. Erpersu yawhuiq 2 yawzaq 8 hawr-eu 9-anr heulof-aer boftaq-euq mae lawr. Aqjox boftaq nga. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-euq lafshawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqza laer boftaq mae lawr. Aqdui Miqyaer-euq maqshi kakhof-eu jeq ya-euq, Miqyaer maqshi yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq, Miqyaer nymr-anr yadzawr ler-eu-aq, aqdui nae laejae-euq tiq hmq maqkeuv-a lawr. Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq gar jan-eu baqdanae, Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq gar ghoe-eu baqdanae pyeuf mae lawr. Heugar Lormav sanqbof yawhuiq 9-anr tiqcanr heulof-aer par boftaq-euq, Lormav sanqbof yawhuiq 4-anr heulof-aer tiqcanr par boftaq-euq mae lawr. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, jan-eu tsawrhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq mae laer Miqyaer sawr-eu mae. Aqyawf nae mr-euq shar-euq mirnae maqngeur-a. Tsawrhaq yawhaiq deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr aqyawf jan-eu mirnae mae laer boftaq mae. Ngar-aq haiq duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq ma. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer nae mrnaeq le-euq gar, Sanqpaq Yeqsur nae mrdan naeqlaf-euq gar, Sanqpaq Yeqsur nae mrbyan naeqlaf-euq gar, Sanqpaq Yeqsur nae ngaq iqbax pidzae naeqlaf-euq gar, ngar jan ma lawr, ngar ghoe-eu ma lawr. Teu-eu baqdanae Miqyaer-euq maqsiq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya-eu mae. Mr-eu shar-eu baqdanae laejae-eu baqdanae pyeuflar nya nar, heu-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq maqngeur-a. Yawqha mrnya nar nmr ya nmr ya taef-a. Aerkhawf mrnya-eu maqjawr-a mirtsaq khoertav lawr. Jarlif lafkhoer jov boftaq nga. mr-eu shar-eu baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mq nga jeq. Tsawrhaq yawhaiq deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar nya-eu ghaq-anr jan-eu mirnae mae laer aertaq-euq mae lawq. Teumirnae iqnan yaryuif dawqkawq-anr ghae-aer khoerlof ghaq yurmawf mya. Aqdui-anr Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-aq, aqdui laejae-awr nae za-euq maqngeur-a lawq. Guiqlanq yawdzanr laer aer nga jawr-aq, mawrshar-awr nae za-euq garkur maqngeur-a lawq. Miqyaer nae yawf ngaef-aer lafsawq biflaf garkur mae lawq. Yawqha yawqha laejae-awr nae mawrshar-awr za-euq gar-aq, lafsawq za-euq ma laer maqaer nya lawq. Ghaqmanr manr-euq baqdanae ghaqgar poeq za-eu mae lawq. Aerkhawf ni aqduimaf laejae-eu jeq maqmr gar Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr zaqmar tiq ghaq taef-aer ghae-eu aqdui-euq gharduq bimr dan le-euq khaq, Miqyaer-euq guiqlanq janr pyeuf mae lawq. Teumirnae aqduimaf iqnan muiq-eu Jarlif dawqkawq-anr ghae-aer khoerlof ghaq yurgeuf ma lawq. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq jeq-aq, tiq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Kakhof jeq-anr za-eu mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yawmuiq yawshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Maqbyav zarzir daef-eu jeq za-eu mae. Miqyaer-euq nymrkhanq zaq pyeuflar-eu mae lawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq dawq tiqdawq-aq, maqmr maqshar nar, maqlaejae nar, maqza nya laer aer-eu ghaq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nyiq dawq tiqdawq pyeuf mae lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, dawq heu nyiq dawq-anr tserpav birpav-awr yawdaef daef nya-eu gaq-eu aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae heulof ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu guiqlanq deuq keuvle luf-ur. Aqmeq.